kasi ekeroko gende nyakoe Uriura nyari gwikera mbabwate chi tiles chirangi chugwa kenyumba chiria chia dura coat emirango chi board chia chipsam MDF boards chi tap chia mache chi ceiling boards curtain rods door locks chichabi marble kitchen sinks na chain links na boigo ne binto binde binge batari imiyumu chukisi karibu Gusii hardware location ya ile Farmer Uchumi Supermarket Junction. Asibabu ateduka ejire opposite NCBA Bank. Nedukende nigere ime yomo chorongo magega ye way bridge ime ya Homa Bay nigeduka yabo ere magega ye stachenene ime yomo chukisumo nigobare asesemo ya Gormaya Street ime yomo chonziwa nigobare opposite Wachonya Petrol Station naboko bakiresimi ase namba enotisano naibire kiande yemo kiande nye isano naibire Isano nemo Gusii enuti isano naibire kianda marakabere ibere kianda inye ibere isano naibire isano Gusii hardware Kisii. Bei zetu ni nafuu, tunawakaribisha nyote Gusii hardware. Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo kolere merimo yao Osero Traders Limited Nigo babuate chitali chukwaranse ase nyumba yao nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babuate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna gypsum boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua kesimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inye isano nemo Osero Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Biamono mancho murire nainde kerogendrete kwewoke kubwate mirobero yonsi ya Ndizi TV na bwo obwansu bw'Gusii charagire Chinsa to chabona mugoroba ekerongo kwariganya SMS amayango mayina kwariganire asenchira ere yobwekranu kone ritanganike gimati gatranyore gatiari na kwariganire asenchira ere yobwenge. No buno gotamboka ngubwate meja kwanyora muntu narano no mongina na tomerusa tari kuinyora asago tamboka gucha ababwatani be sekta y'obosombi ba bodaboda imeyasunika nigo be murunganire mibaskane parents meyo kubwatkana no kogendera korosiwa
esake yege gokonya abalimi baito kuba omukopo ose kabesa kibese ase interest yerenke omo sasa abaremi magega yogochakiwa wesake yorachiko bakonya soko ena na makabesa yorachiko bakonya gokinya oburemi bwabo. We request you to continue supporting us. The government a lot of money and resources for the development of this GDC, and we don't take it for granted. We just want to request you, Your Excellency, to continue supporting us. Omunyakirugo bwa bodi ya Geothermal Development Company Walter Nyambatini gaburirie serikali kugenderera gusira ensemeyo. Hayo mnaenda mankengo kwarigania yongumanya senchera ereyo wekira nugendera gotonyora sensemo ya Facebook wetira Ndizi TV News Digital, hasensemo ya YouTube Ndizi TV News, haso mutandao Twitter na bogo tweet wetira @Ndizi TV News ere togendera gusanga na boigo kwemanyia amanke. Iretariane Everline Osero tokobwatirana nere Joshua Uta kwene kyabuna awekeire asensemo yemanyererio sanga nentwe komwerio. Gokwaria nte yachake kurwase county ya Nyamira awase umusacho yomo aserieta mecha sagini kurwa sekenyoro kia Iranda ward ya Bunyamatuta sebunge ya West Mugrango abaga kuoroka sobo magigayo kagerwa gokwa no muntu mwago tinde kwa ase ensemeyo nigo kiabegento kyogo kumia nabo igikyomogoko ase amate komorora omwana bobere gakoirana kerobono babere bagotindeka omuntu otaliere nonya nabo nigo ase ensemeyo beta gotinde kokonyora yaberege komera ase bagania abanyanyimbo wikirana ensemeyo eriyo kogayana enganeyo na koraningiye gochia kubwatia muri ketkora se county ya Nyamira job manki no robot yoro igwete ringane rindi ambete no bwanga mubonga mukamorora boli ali moyo gusine ghost mwaro kurwa sobware nige kenyoro ke Iranda gigotoka ewodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira gekororekana koba egetegereru Kurende ekerotwikirana ange nigo twanyora enka eyemo kere no moichano no mogoko egende kibona bwe tostwete ndundu anyakora bintekyo kenyorege yeito ose Gusii iga igokonye binde bitoko birora TV twabirora Chinsa giare twaranga induse itambi go igo gosembi gokolekana lakini bana yakolekana iga seito ekenyorege gienda buna bodo ijanete gaki Yemaga yomonto oyomo asamarieta mecha sagini oyore ne miaka emerongo ebere oyoborete asegeka egetambe oyokageire guitona gusambwa ensemo ya gucha na koenigwa nenka ya echitariki 15 na iseto motienyi o 12 mwaka oeta otoka kale moyo chitariki emerongo etato omwaka oyo ega ikomutenyu 11 iga ngitariki 15 tukachaka kweguchi reporting omwana oyo narorekanete ali gucha no sambirwa omwana omwabo omonene okurukusami akaruga iga akaenda goiko muchio Nyamira ali mochari akagendekera ikorora akairana akarua report yegoteba iga nanyora omonto oyo nonyo sambire goikeke gwanga atari komanyekana ngana arora omwana oyo gwetera amaguru anarora atigarete na bare omwana oyo minto sagini kero twisaransa aga iga tugaikireke gwango bono kyo goteba nga onyerende karere kene bono rio litiga tokore emirubiri yokorete omwana ikiagera kebenki abanyene ntukumanya tiga torete omwana tokareki toeni wakerwe esimi nga yaya nga omwana ori twatindegete twakagerete nere oyo orukire gitare asende bono iga nensemo ase oyo kageire gotinde kwa sensemeye kuirana kare moyo abeteka kubekwa enka ya mecha sagini nigemenyete ensemo ya kitale korende ekerotwikirana ensemo asomobero oyo otindegetwe nigo twanyora chinga kichinko nkonyora asembera ere ekiagera nigo konyora baikire gosimeka chinsiaga karachira kororekana karabono ntu twakeire simikuru gitale na ngina ngama ene omwana uri naye netinga kaga no omwana one orukira akurukusagini tokamobo no inje kana na igwete ringane rindi ambete no bwo ngamoboli ngamukamorora boli ali moyo gusine ghost mwaro ngaya yansagini orokolete oli moyo egene na nje ngataka kumanya nga atagona jesimei moboli ingege ngakingwane yaba ne yego mustwa akamanya agakole simiga na nje narengeta yalenga moboli ingege agandebya yanjo jugo ngagere simi ngomwana lutwa tindegete inga ororekane gitare no ale gitare
ngino mumuroyo asamalieta Elizabeth Kwamboka natweraniga atwarete omondoko omonene ekero omwana oye atogete kare moyo amuroje ngarora nere bona nkaramurigeria kandi bo muswati ominto abantu bagayijura isiko karate tengo gusina igwatinde kitu nando gakoraki ugacha moyo ekero namorora abona abete no gukumi no ena baba stamba chite bagacha koende kinda nekene ensemwe mutureti bwensemeyo Andrew Obiero naenekia okoleka kwinganeye nyore simikorweso omugambi ng'abasikali ngocha bale omuchio gwiria mwasi opande gocha korora omonto tinde kiro asenjera ya kimakosa bono na chicha n'abasikali naborokio igo barigererio naende bairanie bachire enkeye ere no muichano no mogoko mega yokuirana kumumuroyo Kinko reporteria Ndizi TV kurwa sensemo ya endabwe gotoka Bonyamatuta county Nyamira litariane Job Maangi Mbia mono murikeito Job Manki ase oroboti ururikira no asubugimo butamenyate abantu namanke bagenderete wetera anene abanke babiri bawetire mechando au kubwatkana no butumeki nabo igo obonia bwa mariogo yogotindia kinyo keirire kiombekemo inse ya omufada Lawrence Nyanga oibeda omufada we diocese ya Kisii Cathedral nigo kose kora kiombekyo asokorwa maigerio nabo igo boseme babene bwogotoria abantu korwa se emechandeyo egati abantu babere bagokonya mono na tana nigo babeire bakororobora bwa Nyasaye abukonyora babeire bagusira ase egesuntekebe murikeito dipo nasanya na manke obutumekia mono bonia bwebinyugwa byogotinde bitanjeri nigo bwaretire metande menge anene mono kwirira ogosaleka kwa magima y'abantu abange asogwetera amakong ao ekiombe twagechakete semo ya kigati gya kulimia kanane lakini gya konyera abantu abange bande batigire kotiga kunywa abande batigire koenga abande batigire abande bari ngishukuru abande bari ngishukuru nabere ngokora ebiasara byokonie changa nabo igona konie nyasore nabo ige binte binko banarenge kingo tumeka na konia nabere nkobikora lakini tindo chingambia bwate matunda ndonsi gocha sobugima bwane ekiombe kya alcohol anonymous kemanyikanite buna AA inse y'oburayi bwa Father Lawrence Nyanga kurwa se diocese ya Kisii Cathedral nigo bakurwa obosemia bwa bene obwe bwatorire amagima y'abange igona chite ase kiombe kya AA ekero Father turandreti ase kanisa yaito ya St John ya Biuto agatotebi ngabarito bwate mechando yoborebi tomenyete na abakunywa kiombe nkerega iga kirabege gotokonya tunyare ko batokoeresu buna tugikomenya na abakunywa gusabira na abaminto bali mu bwata abakunywa munyare ko bamugocha monyoro bosemi buno bonanyorete erinde na inu chi family chino chigenderere gonchorori mune yane genderete gonchorori boigo obuya bwokonyora maigeri aya no gukinde chi family ao na koenana ogosemeria kwobogima nanyorira obokonyi obonene kiagera amafundiso nanyorete kurwororo na bankonyete ngachikomenya no mugako no kunywa amana abana bosemi bwanketie obororo narenge gotwara naikira narwana bakachisegi chiburabura chikonyana koretwa no butumeki bwebinyugwe bibyogotindia tichibwati buya bonde bwensi na yankorengana na baria banyarire ko yaetera egekogera nonye nabeire nkubionio tibinkonye tikende gionsi gindatebe ng'ani mbegete kamori siko no na kambori egekogera nigo narekonia na konywa riri na nyure kwanyora ng'ebeseri na nyorire abasani mbandigirire tiga riri barorire ng'ana atindire banyora bagweta nebeseri na ikire korosia igorende kiombe kembuya kere naende kiara tokonyira sobo semi obwo nche goikera nonye ne nyangi njanyarikana ngakora umwaka 2021 mutinyi 12 na chandre mamo minto oyore bieka in fact otabwate no ene ke barua yani okorigia senjere mechande menene ogokora chikondo torecha olema in fact na chandre muibori ono yoro ya mosana ibirengera ligeko komenta naywe omurobiri oyo nigo gosemia na korokereria chinjera chokwenyorera asogwe osoanania nebinto buna obotugi merobene tobwate goetera gokonya sabanda baiga ntobwate sekerengere gyo chaka chi project
choko bakonya wetera sichingo kona bintu bine ntwa bibwate lakini asinge njenga gie ya corona ya chete tokara tigere kando lakini mana ntu yitu chake gokora emipange yitu bwate igongo sabera abaminto bali muganeti na inu monyore obonchoreri bunobo moche monyora amafundiso monyora obosemi na inu mochiko konya chi family chitu chaino buna na inchi nyasambwereire family yane egenderete gonchoreri. Kulipoteli getaseni kia Ndizi TV korua ase kanisa ya Cathedral egotoka Amayia Diocese ya Kisii litalia Nendipon Asanya. Mbia mono murikeito Dipon Asanya ase oroboti ururikanu abantu nigo bagenderete kuboligwa nene kurigereria chikanisa chiri bagochia erio tibabasa kumwainwa babe bagusira ayangorengana no mukonyi bwo murai bwe chikanisa chia pefa imense ya Kenya Samuel Munai oyobeire gakugikeria gekore yo kumwainwa kwa abantu na nene goteba buna nigo bagekore kiugetari ekironge ase ababwatani nigo nonya nabo abeire gakoteba buna asensemo yabo nigo bagocha kokoboko owetigwa we bili echibesa ichumwa koyoiga asatebire buna nigo bili yebeke wetigwa nigera chigokonya omo Kenya asane nekigima aniga yakwana asomoyiga bwa matanga yokomoenia yokabero mu Bishop Wilson Obonyo oyo tagetie chiskuru na bayigo chikanisa chia echoro pefa imeya echoro ekero chikanisa chigendrete kumurikirwa mono asege koregie kanisa ya Good News International insiobotenli wa Paul Mackenzie imeyashaka hola kigendrete kororekana kogosereria mono bono nigo omokonyi bumurai Samuel Munai bwe chikanisa Chonsi imense ya Kenya cha Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa gosepefa agikelia egekorekyo ase aganeri abageni bonsi kuligereria ekanisa baguchiana wesomera ebuku nigo ayakwana yaiga asa matanga yokomwenia omo Bishop nyora ulitaire asensemo yenjoro imeya Nyamache county ya Kisii. And we want to challenge our people that please, when you go to the church, try to know which church are you going to. Go to a church that believes in the word of God. Go to the church that you know they are tenants of faith. Don't just go to a church because it is a building. Don't just go to a preacher because he has a name. What has happened in Shakahola, it is very, very sad and very unfortunate. And we pray that we will know the truth as Kenyans. We want to ask that the members of the public, we want to ask believers to really also read and understand the word of God. Voigo nigo omoteneri kurwa ase kanise yo ase orogongorwa Gusii Simeon Mosoti agikeirie egekore kia bwangoiga ikyo kia babwatania ase okoira abantu machengumbu hasatebire abantu babe maisoti baba isako ngainwa pefo kire okorega ndikieke okoira abantu United States dakirende taliboigo igo nale gotebanga pefa ntobwati bantu tokoira ngumbu na hende mono ga Nyamache no ya tebete ga Nyamache no ya togete no abantu baibeirwa abange pefa bunande no moneno negigaga ntobwati bantu osabana tokoira ngumbu bagikora bagikuliku ngumbu igo twaro kanusa nga teba ise goika gatika wekera abantu bagano kungaina inje ndo mo Bishop wo pefa litangani kabisa chifomu chiche karongo jisaini na banko boli omuntu ngayagocha gekorengani wabunanigo obogima bugendete gokonga bono nigo omo Bishop atebire barubomba chiekwa okoboko finance bill korende serikali eligereria asoboime enchira yogokonya abananchi. And now as we are having the finance bill, we are saying yes, there are things that are good in the finance bill, but there are things that Kenyans are crying and saying, hey, look at this. Look at this, and let's listen to the Kenyans, because the jobs are not there. If the jobs were there, then the people would work and pay taxes. Fuel has gone up. Unga has gone up. I mean, the challenges are real. Look at the parents. You look at people. They are going through hard moments. And yes, even in hard moments, we know we will be able to survive. Nigo boigo abolirie abantu bonsi uchagwakana ibango eliokweneke buna Kenya neche guskabosyo. I want to say, Kenyans, we must pay taxes. We must pay taxes.
There is no way this country will be developed. There is no way this country will go forward if we are not paying taxes. So we are saying taxes must be paid, but also the government needs to look at the common mwananchi and lower the cost of living. Kuripotelia egetaseni kia Ndizi TV, ilitaliane Mildred Momanyi. Miyamono murikeito Mildred Momanyi ase oraboti ururikirana togotana nayo nigo ababwatani bebyumbe abo babeire bakogokera uguchakiwa wesako yabaremi yaitunya eyo baterana nigo erachigokonya muno abaremi asoko bachibesa ekyo kirabasire ase okogenderia oburemi bwabo ukwana chingaki ekyo nigo abateneneri beke besake yo nabo igo abo bisakorwa serikali ya county babeire bagokwanira makongwali babeire bawetera na nigo tana yabeire Chintambe asoko gacha chibesa eriogo isania ase okoigora esake yera chikoba konya ase ogukini oburemi murikeito Josephat Amisi na twariganiritia mangi buna injire yamo kweneke buna abaremi banyareko bakwegenderia se oburemi bwabo nige byombe binyareko bikwebekamo anene meyegodia baschache elio kweneke banyareko bakonya na se okogenderia oburemi bwabo esake yabaremi ya chagete ne project ekorukunarik narige yarenge kurwa emikopo gusobo konyuche sabaremi asebyombe bali bara asebyombe yombe emerongene chi grant chire up to 15 million toko abaremi ekero to abaira abaremi babwata bakore oburimi bwa basamangana ya matoke mangana yechinyeni mangana yechiombe amona echingoko hii ward ya Mbasi Chache ilikuwa mmoja ya wale walianza mambo ya sako tukawaambia wafanye savings na wakifanya savings tutawaongezea pesa kama mradi wafanye hiyo kilimo ya kisasa na wameweza kukusanya 1.3 million kubatakano kwegachira enibeye sebyombe byo nigo litkolia rero ababwatani banyareko bakogokera ane naso kuigorwa wesako ya itunya yanyareko bekoleta ebyombe byo amo bono twachakire gento ekoro kwesako abali be abarenga sebyombe byonse pi twabekiramo bachire barosirie sako ekoro itunya farmer sako bono esake yege gokonya bali baito kuba omukopo ose kukabesa kibese ase interest yerenke watu 600 ambao ni wakulima kutoka hii ward ya Mbasi Chache, lakini kwa leo vile tunaanza kupeana loans ndio tunaanza biashara rasmi, kwa sababu hii Itunya ni savings and credit, yani kuweka akiba kisha unaweza kupata mkopo. Ngiri kibesa chingia na serikali yetu ya county yatwere kibesa rero iga abalimi bane ne board ya naso kubwatera no konene aba bisabaito be serikali abagambi baita bara twakore mirebe ya rero abalimi bane kokikonyeka muri kironi kinyinge mono kitalinzi ya shilingi emilioni yemo ntogote nyasaye tungambia mono korengana babwatani besake yenyarako bekoigura litkolia rero nigo batebire banyareko bakoirege kegetambe na uboremereria elio kwenekenga banyareko babakobeka enibo ase byombe byo tugaikaransa abantu bakabeka byombe tukansa gukora savings twakora savings toikatorosa lakini ande toje toranga yaya twabekire menechi nyinge tigatogenderere baka bono rero igo mwana nko iborware tomuroke Itunya sako abantu aminto nko bari ganina ki koromokia moso emo babagani to ansege ndeka yandra mbia kende ekobeko ku matongo upendo ikikero seti Itunya sako ekombeke ya togokiri toichedi sesi bono toikero omoeri twalemereri na balemereri tore yensa ina tuseni ebitoguchikweu tokineria abana na bachokoro togendere ekombeke yandra bono nigo omunyakero go bwe sake ya Itunya anyareko bakabulia serikali ya county na bwe serikali enene nyareko beko batisi sake yo elinde nere nyareko bage kuchabumba na bwe kwenekia ngaikerire chisako chinde ekyanyareko bachikwebekera oboroso anene asobogachi na ande nko basabanga nyasaye itato konye kibesi chekero murachire wechibeka se byasara biri bitu byo buri mwatu gukwana botambe egenda muirani na abande banyore eritunyara kwa tokwegendereri nale kobeki apili ya mase serikali yetu ya county stakeholders bonse netabana serikali yetu ya county obene oboreme rumboro ase abaremi tekira nechibase ichoka gabato ira botote bambia mono na ande liginchirende no ane chige president ya tabe chasura fund abaminta abo bisomora iga moto bwato koboko moto bungaini nechiseminga kitora akore chibase ichegera chiche chigokonya abaremi baita aria ase ground
Kuripotire gitaseni kia Ndizi TV kurechire itumbe yego toka me constituency ya Bobasi me county ya Kisii literane Josephat Hamisi. Miamono Josephat Hamisi ase orobotio ruekero epara ekorwa Kisii kwenda Migori egendrete korosi wani gabonchurira korwa sensemo yasuneka babere bawesokia na kwimrunganiryo komentkana kumibaskano ase ensemeyo askeri baotena no kuborwa kwebimanyereryo ibyo biko babera none na kongu ase okwambuka nabono nigo bamuchira munyakonda bwensemeyo asogotabeka ebimanyereryo ebyo nabatebabuna ndosekuburia serikali kweneke bunangolirerire ngane yo na kwangoya obwagachi bwepareyo eriyogo kiania emibasukano asensemeyo muri Keito Brighton Makori noroboti uru kubatikana n'obwagachi bwebara ya Kisii Isebania ni gobono abantu bensemeyo banyaride bakoyegokera asabande banyarire bakuboli bune miroberi ya bene nitakire kobekwa n'abagachi bebareyo anekero bakurororo banyara bagotiga emechando magega challenge ya mutubwate munabone pare yetaraji koera ekiroro chetotene ineiga etole para igoro nibagiti nonye ne chigari no chiko bangire para ne chipikipiki no chire para abandu no bagotamboka korwe side ye goche side ende moine yare konyarekana chigari echiga abanda bataraji kogenda barose li chigari ase chiko pakiwa chiabogoreria biria babororo na intu torose liguno na stoko jitua paki muna chipikipiki in case yekero kwa bogo irie customer wasoke para kwagenda se kwale koire customer anyarire bakobori omunyakonda webareyo kwenda kimuna ngorosiale chifuraova asensemeyo degento kende chidukanjire side iri ya mwini bare konyara barosi chifuraova chia magoro abantu bagotambukira igoro mbako na go disturb unsa chigari ne chipikipiki elinde banyara gotambuka igoro bagenda theater side bagore bintu bya bare kogora naende bakoira no bare kogenda bamanya kogenda nkorengi eserikali yale wanje tokonya ikero yatubangire ebange nabantu bechigari ndoche nga obo morembe na bore kobororo no na makweli na bare gocha kunyatanga oigo nigo bate abuna abantu abange mbara manyobo tumekiwe bareyo ane nabana bodaboda ekero bagutambuka kurwa sensemende gocheyende erikobogori abateja babo chere abe challenge buna bono roche biasara byakongire nabo nkorore customer yandange iri kurumuinaria gose na mororire bande batara morora bono nabo ngutaka gutware tamayo gutambuka bwango inchiko moikera lakini tinda arigererie paranda gari ngoche kale bono nabeko bobo kon accident no chigo chia tokerawo no ena bang na bande kero bagutambuke pare igo konyora kurigererie side yem buge bakurigererie side yende bono yato kana nga accident yabeire ombati kuku nere nabwataya agukwana chena ari gosae pare yarosi mwe dandi sa abuto konyorra ari Nairobi twanyorra abugo Kisumu bono bunu gotambuka ngubwate meja kwanyora nga muntu nara no mongina na tumirusa tari kuinyora asa gotambuka gucha igari ngurero go orige kurumate buna konye gotambuka onyorwake wakiru maube n'umunyabiasara korwa sensemeyo oyo nyareka gotogi serikali asobwagaji webara eyo inje ganda makoli biashara se town ya suneka na ande ndo moraibo bakoli biashara bona igaga mna bona igakera to kwaka ngambi ya mona se serikali yeito yabo ya Kenya aso torentere pare super highway ko se pare ya kabero ya renge ngote mono ase bona iga to te ba to te serikali ngambi ya mona iko re pare iga mna ba ya gachire pare ngare bya kabisa chigari chitari komigana chi accident nyona bo chia keri chigari kogwa naria na gofinyana gotwomana igoni anyariga kubori serikali enene neri iye county zatigomo chando yo matobwata se town yaito neringa abakoli biashara ekera gotambuka ucha se ngumbu yende chi accident chiabera abantu banyarika bagokwa bara bange sana bono nje go sagwana ku chigari jirusugwa na bintu binde byonse birangene para birusugwe parebe buya andabu none ka umuntu gweta oronga kya gotambuka atabwati bwa nguripotire getaseni Candice TV iridhariane Brighton Makori
Muyamano murikeito Brighton Makori ase oroboti oruru ikirano togotikana nayo nigo muraiwense Dr. William Samoei Ruto abaka wikirana ase gikaro ya Common Market for Eastern and Southern Africa COMESA ikiyokorekana asensemo ya Lusaka imeyense ya Zambia. Ruto nigo agusage karekyo nigo kirengete gukwanira Chinchira au ekyo kirachi gusama unchireri arachi gokorekana nawe go Chinchira kirisabe chiko bwatwa ase ogokinia amangana yobonchoreria na moyega oba usongo mugikaro kyabake wekiranwa nabarayi kurwase Chinsa au gati abo murayi wense ya Egypt murayi wense ya Zambia Malawi Burundi egati echinde nabo igo omo secretary general wense bwekyombekyo gya COMESA okwana chinga kyekyo Ruto nigo aganye bitango biri bibekire asokorwense mu gucyasende bibe bikorusiwa eryogo konya ase ogukinia amangano yobonchoreria. The potential for intra-COMESA trade is simply enormous, and the demand for value-added products is bound to keep growing well into the future. Value-adding offers higher returns, incentivizes industrialization, enhances productivity, deepens technological advancement, increases high-quality jobs, bolsters wealth creation, and promotes competitiveness. There is a very strong case for us in COMESA to shift away from primary production, especially of agricultural commodities, to industrial manufacturing across all sectors. I listened to you, Mr. President, and you spoke to this subject. We cannot continue as a continent to be a continent that exports primary products. Our contribution as a continent to international trade is only 3%, in a case where we contribute close to 18% of the world population at the moment. Our intra-Africa trade is only at 17%, while others, whether it is in Europe, it is at 70%. In Asia, it is at 60%. In other areas, it's at 40%. In Africa, it's only at 17%. It speaks to the huge opportunity that we have for intra-Africa trade, and that is why I agree with you that we should eliminate the borders that act as barriers for trade, for movement of people, for movement of goods, and for movement of services. Omukanyi bomurayi wense Rigathi Gachagua nigagendrete wa kirokoko oweti wawe Billy Echibesa asikira terebuna abachumba bange babeire bawanchirana no wetia Billy yo okwana sensemo ya Nakuru chinga kichogo chakia omuroberio omenenkai nigo abakagote babuna nigo barachi wetia Billy yo rachikokonya abakenya bange anena sogosira omuroberio bwo bwagachi bwechinyomba aseri gorirense yentanene kerachiko We are implementing this project in partnership with Globelec, with the support of the African Development Bank, to a tune of $145 million. It pushes Kenya closer to our target of 100% transition to renewable energy. Currently, at least 87.42% of our power is green. Geothermal power alone contributes 45.5% to the national grid. This, therefore, means that we are on track to meeting our power demand, which keeps rising at the rate of 3.1% annually. Your Excellency, Ambassador Jane Marriott, distinguished guests, the Kenya Kwanza administration is determined to push this further as one of the measures of transitioning from fossil fuel to green energy in our bid to combat the negative effects of climate change. Green energy is also affordable, a factor that will significantly bring down the cost of power, especially for our domestic consumers. For instance, upon completion, electricity from this power plant that we launched today will cost about 7 US cents. Reduced cost of power is also a catalyst to our development pillar and manufacturing, which will not only reduce the cost of production, but also accelerate job creation for our unemployed population, especially our young people. Similarly,
reduced cost of production. Kwana chinga kiecho nigo munyakerogo we board ya Geothermal Development Company Walter Nyambatia baka ukwanira emeroberio babegete yogosira ensemeyo na nene kubuli umuraiwense Dr. William Samuel Ruto kogendra gusira omuroberio yo. And GDC is the way to go. But we also want to produce enough power, Your Excellency, in line with Kenya Kwanza manifesto of power in this country, so that we are able to serve the entire country and also attract investors from out to come and invest in our country. Much for being here, and we request you to continue supporting us. The government a lot of money and resources for the development of this GDC, and we don't take it for granted. We just want to request you, Your Excellency, to continue support. Omuraibu abomo bwazimio la umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga nigatigire gukana ebili echbesa asatebire buna eisewetiwa nigera chikoreta egurube nene asbaria bawakana ebanko egeikarone kiombe kya azimio eketenete amangana uchumi. Odinga nigateba buna ebili eyo nigo baganeti ebili yebeke gotuguterware asatebire buna nigera chikore maria uchumi gose onyataribo nigo era babetereria. Today, we lay out our final objection to the revenue-raising measures contained in the Financial Bill 2023. We also give final instructions to our members of Parliament, after which, depending on how the Ruto administration behaves, this matter may take a very different turn. Celebrated African writer Chinua Achebe said, and I quote, "A disease that has never been seen before cannot be cured with everyday herbs." In the history of budget making in Kenya, no regime has imposed so many and so high taxes on our people in return for nothing except fantasies. Chiburaburu nigo chaine kiwa ase bungenene chingaki chege karo kyabachumbe awase omonogeri bwe bungenene Moses Wetangula abaga gotuguterare konacha ekinekyo kebwatraniti okorusiwa kwa Sabina Chege bunna omo deputy minority whip nonyana bonigo abachumbe korwase obomo bwa azimio la umoja wa Kenya abakoreta engusanano egento kyalete trubano ase bunkeyo. Honorable members, from the foregoing, my hands are therefore tied with regard to the court order that has been brought to my attention. Until and unless further information is provided that this order has been varied or set aside, the court order effectively suspends the decision by the minority party on the replacement of the Honorable Sabina Chege as the deputy minority whip. As a seasoned legislator and experienced party leader myself, my heart sinks whenever I see a dispute that may be resolved through internal dispute resolution mechanisms being referred to in an adversarial court system. In my experience, court battles may be counterproductive and may ultimately destroy long-standing political relationships. I encourage the minority party and the Jubilee party to seek an amicable resolution of whatever it is that may be the bone of contention with the coalition and between the members of its constituent party. Order. Order. Honorable Millie and Honorable, you will leave the chamber. Honorable Millie. Order.
Kwikirego manchu mugeri nongo ikomerio Amayia Chinsa Isato asenchera ere yobekirane karango akarangambia mono asogochora na kobana inche nambia mono asogochora kubwatia mirubiri yonsi ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii yorobuna sensemo ya Facebook nabakongandira gotonyara wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter nabwo twitwetera @Ndizi TV News ere togendera gusanga nabo igo kwemanyia amange ere teriane Everline Osero tobwatirana nere Joshua Uta kweneke awekere asensemo yebimanyariro nere Petronira Mukeira weneke abunachi bichaneriogi cyawekere asenchira yabene twaruburigere borobya asemiro berionsi nabo igo botuko borobo tohereru